Республикӑра наци проекчӗсем ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланаҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫур ҫулта регион шайӗнчи программӑсене пурнӑҫа кӗртме 7 миллиард тенкӗ яхӑн усӑ курнӑ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан 2 миллиард тенкӗ ытларах тӑкакланӑ. Проект ӗҫӗ-хӗлӗн тата стратегиллӗ аталанӑвӗн канашӗн черетлӗ ларӑвӗнче регионти проектсене мӗнле пурнӑҫланине тишкерчӗҫ. Чӑваш Республикинче 12 наци проекчӗ ӗҫлет. Вӗсемпе килӗшӳллӗн регион шайӗнчи 50 проект пурнӑҫланать. Тӗрлӗ тытӑмра пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем туса ирттермелле. Ӗҫ тухӑҫлӑхӗ, демографи, культура, цифрӑллӑ экономика тата ытти те. Ҫичӗ наци проекчӗ валли уйӑрнӑ укҫана ҫурри ытла ӗҫе янӑ. Ҫав вӑхӑтрах хӑрушсӑр тата паха ҫулсем, вӗрентӳ, туризм тата хӑнасене йышӑнмалли индустри, сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗсемпе хыснари укҫан 25-43 проценчӗпе ҫеҫ усӑ курнӑ. Чӑваш Республикин Экономика министерстви регионти проектсене мӗнле шайра пурнӑҫланине тишкерсех тӑрать. Укҫана вӑхӑтра тӑкаклани, палӑртнине пурнӑҫлани, ӗҫсем мӗнле пыни ҫинчен халӑха каласа пани тата кӑтартусене лайӑхлатни кашни виҫӗ уйӑхра ултӑ критерипе пахалаҫҫӗ. Регион шайӗнчи проектсене пурнӑҫлама кӑҫал 20 миллиард тенкӗ ытларах уйӑрнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков.